Topa adingin siangtho hi ci ahih teh, Topa ading ahih kei leh a nin hi pah mawk hi. A siangtho Topa piak kul a, i piak kei leh a nin hi ziau hi. I piak sawm a khatte kitan kik thei hiam? Lai Siangtho in gen, Siampi Laibu lian 27 neu 31na, mi khatpeuh in a piaksa sawm a khat a tat kik nop leh nga ah khat behlap kik ding hi. Tanglai in an gan ahih manin tuate a gen hi. Sawm a khat na tat kik nop leh nga ah khat behlap in ci ahih teh behlap kul ding hi. Sawm a khatte kuate ading hiam? Gamlak Vakna lian 18 a neu 21na ah, kikhopna buk sunga amaute nasepna thaman dingin Israelte sunga sawm a khat khempeuh Levi mite tungah gamin kipia hi. Sawm a khat pen i Pasian nasemte ading le i Pasian nasepna ading a kipia hi. Pasian nasemte in sawm a khat piak kik a kul diam? Gamlak Vakna lian 18 a neu 26na sungah Levi mite in sawm a khat a san uh sung pan sawm a khat pen Topa tungah pia sawn ding uh hi, ci ahih manin Pasian nasemte in zong sawm a khat mah piak kik ngeingei ding cihna hi. Pasian nasemte nekkhak loh sawm a khat om thei ding hiam? Lai Siangtho sungah biakinn a nasemte adingin tan hi ding ci ahih manin Pasian nasemte nekkhak loh sawm a khat pen a kizatna a man lo hi, hi pah mawk hi. Kumpite hun a sawm a khat piakna om hiam? Hezekiah kumpipa in sawm a khat piak ding thu limtakin gen ci ahih manin kumpi hunin sawm a khat kipia a, Khangtangthu nihna lian 31 a neu 4 pan 5 gen hi. Sal pan ciah kik khit ciangin sawm a khat a kipia hiam? Nehemiah lian 10 a neu 37na ah sawm a khat a kaikhawmte in Levi mite ahih manin leitang pana sawm a khat khempeuh Levi mite kiangah puak dingin ka kiciam hi, ci. Sal pan ciah kik khit thu hi. Sawm a khat koi munah pia ding hiam? Malakhi lian 3 a neu 10na ah ka biakinn ah a na om theih nadingin ci ahih manin biakinn ah piak ding ahi hi. Sawm a khat pen hong vak evangelist khatpeuh, Pasian nasem khatpeuh lapgipa piak ngei ding hi lo hi. Na sawm a khatte khong lapgipa Pasian nasemte tungah na piak ding hi lo a, na biakinn ah na paipih ding hi. Pawlkhatte in sawm a khat sazian bawl kul ding hiam? Aw, a tawm piate a dingin nuam lo ding hi, ci hi. Sawm a khat a kim in ci ahih manin a kim le a kim loh sazian bawl kei leng kithei lo hi. A kim in ci hi. Nang sum zong hong bate a kimtaka ciamteh hi vecin, Pasian sum bang hangin a kimin ciamteh ngam lo na hi hiam? A nihna ah, pawlkhatte in i piakzah kikim lo ahih ciangin a tamte le tawmte dingin nuam lo hi ci hi. Pasian in sawm a khat kei a ci ahih teh, nang sum pen a tawm le maizum huai a, Pasian sum pen a tawm le nang tawh kisai lo hi. Nang sum hi lo ahih teh, nang maizum aituam lak nading om zenzen lai zang kei tua lai-ah. A tawm Pasian sum a tawm hi. A tam le Pasian sum a tam hi. Pasian sum ahih teh a kim le a kim lo sazian na na bawl ding a, a tawm le a tam pen nang maizum nading hi lo hi. Pasian a hi. Pawlkhatte in sazian bawl leng a tawmte nuam lo. Kalsim khawng ang pulak ci khawng, khasim a nong suah uh takteh ei a tawmte nuam lo ci. Pasian sum hi, nang sum hi kei, nang aituam lak le nuam kei, na sum hi lo hi. Tua ahih manin ZBC gam sunga sawm a khat sazian bawlna lo na om bua leh na bawl un, Lai Siangtho tawh a kituak in. Na bawl ngam kei leh pawlpi bup ah a kutang kiciamteh ding hi. Siate, upate, kua ci om kei. Sawm a khat khawng a pulak ngam lo leh sazian bawl ngam lote pen a mi gina ngei ding hi lo. Mi kician ngei ding zong hi lo. Bang hang? Pasian sum hi ven tua. Ei a i ut ut a, ei a nangawn zang ngam lo hi teh, tua Pasian sum ut ut a bang va zang lai zang ding? Ei sum pen hong batte la sazian bawl hang a, ei batte la sazian bawl i takteh, bang hang Pasian sum sazian bawl ngam lo ding? Na sum a tawm leh dah in, Pasian sum a tawm leh Pasian dah ding a nang lunghimawh kul lo hi. Topan kul a sak leh a tam hong piasak ding lel a, thu i nget ding hi bek lel a, tua pen a tawm a tam ei maizum nading om kei, Pasian in maizum kei hen hong cih leh hong behlap ding amah thu hi. Khut beng ding ni ei tua. Tuni a pen kunai hi ding a, sakuh gilpi tawh kong hel hi ding a, khatui zong hi ding a, tua khempeuh sung natna khempeuh a damsiang nading. Kakuai si bek hi loin tuni a pen a tetke si tawh zong kihel lai hi. Sawm ah khat piak nading mun biakinn. Pawlkhatte na sawm ah khat biakinn a pia loin a ut ut in ah tagah huh nading ci hi. Man a nuai a om. Sawm ah khat bang dingin kizang lai ding, kizang thei ding hiam? Sawm ah khat pen Levi mite banah pemta meigong tagahte in zong a nekpih thei ding uh hi, ci leuleu hi. Ahih leh tua en tun bang hang a budget suai? Khatna ah budget i suai takteh i Pasian nasemte ading, tua ciang a tuamtuam ading i suai ding a, pawlkhatte in budget suai suksuk, suai suksuk, suai suksuk in a 35na ah Pasian nasemte ading khawng in koih pan uh hi. I biakinn naklam sawm mahmahte tutukin a siate in khasum hong sang khun khawng kici mawk hi. Hi lo hi, i siate piak ding zah i piak khit teh a cian lai teng tawh i lam phamawh lo hi. Nasemte i piak ding zah i piak khit tak ciang a cian lai teng tawh a dang i sep phamawh kei. A yang Pasian nasemte tungah zang ngam lo liangah a dang i kikhualte pen Pasian munah kihuai hi. Sawm ah khat pia lote Pasian in bangcite ci hiam? Malakhi lian 3 a neu 8na pan 9na ah, keimah in note kong dotnop thu in mi khatpeuh in Pasian na a guksak ding kilawm ahi hiam? Kilawm lo hi napi in note in nong guksak uh hi. Ahi zongin note in bang hong guksak ka hi uh hiam na ci uh hi. Sawm ah khat piakna le biakpiaknate ah nong guksak uh hi. Na minam bup un keima neihsa hong guksak na hih manun note khempeuh tungah samsiatna hong tung hi ci ahih manin sawm ah khat pia lote pen guta hi a, ama ii min pen samsiatna buaih ahi hi. Sawm ah khat pia lote in bangteng ngah ding cih dan ah i gensa hi. Sawm ah khat ut zahzah pia ding hiam? Ut zahzah pia ding hi peuhmah loin ngah zahzah pan piak ding ahi hi. Pawlkhatte in 5000 ta, 3000 ta, 200 ta. Sawm ah khat ut zahzah piak cih lai suk zong kei hi. Ngah zahzah pan piak ding hi. Tawm na ngah le tawm, tam na ngah le tam. Khasima sawm ah khat a mal kibang sinsen cihte pawl pen i khasum sa na kibang ahih kei nak leh a mal siam ka sa hi. A mal siam ka sa hi. Sawm ah khat i piakte, denak ka gen, a tawm le maizum huai lo ding hiam? Pasian sum ah i maizum huai lo hi. Sawm ah khat piakna hangin bang phattuamna om ding hiam? Malakhi lian 3 a neu 10na ah vantung kongkhakte kong hon ding ci hi. Na hoih tampi na mu ding uh ci hi. Kauphei lo ah ante ne lo ding ci hi. Na lenggui uh gah pha mahmah ding ci hi. Gam hoih in teh nading nuam ding, lei hoih suak ding ci hi. Mi nuamsa na suak ding uh ci a, nasepna uh thupha na ngah ding uh ci hi. Thuhilhna lian 14 neu 29na bang hiam cih leh, note in thupha na ngah theih nading un, cin tuate bang gen, sawm ah khat na pia ding uh hi ci ahih manin thupha na ngah theih nading un zen mawk hi. A Pasian lungkimsak bek hi loin ei lungkim ding nangawn Topa'n a vaihawm kikna hi. En a Pasian lungkimsak pia ziau ci lo. Ei thupha ngah kik theih nading aman hong vaihawm kikna hi zen hi. Lai Siangtho Thak sungah sawm ah khat om hiam? Lai Siangtho Lui sungah sawm ah khat piakna khempeuh Lai Siangtho sungah pia kei un cihna mal khat zongah kigelh lo hi. Lai Siangtho buppi sungah sawm ah khat na pia kei un cihna a kigelh leh hehpihna tawh hong lak un. Pia kei un cihna om loin a piak dan a man lote hilhcianna bek om hi. Farisaite, Saddusite, laitheite in a Jesu it kilkel loin leng masel dongin a Jesu it lopi sa-in pia kha ahih manin tua pen Jesu in na it ding uh it loin a sawm ah khat bek pia na hih na hih manah it ding it unla a sawm ah khat zong pia un ci hi bek a, pia kei un cih gelh lo hi. Nu le pa khong vuahvuah in a zing ciang nik leisak ci lo ding a, it unla leisak un cihna hi mawk hi. A hiang pia kei un cihna kigelh lo hi. Lai Siangtho Thak sungah sawm ah khat piakna om lo hi a cite in koi siksana gen i hi hiam? Tuma kum nga lai-a ZBC a i khentat, tuma kum li lai-a ZBC a i khentat i dong huh vaite khawng, i biakinn lam khopna vaite khawng tuni dong phiatna om kei nak le a kizang to hi lel lo hiam? Tua bangmahin Piancil sungah Abraham tunga piakkhiatna pen tuni dong phiatna om nai lo ahih takte a kizang to ahi hi. Phiatna om kei nak le mattan khat a kizang hi. Mate lian 23 a neu 23 ah, mihoih a kineih khemno thukham hilh siate le Farisai mite in gimna na thuak ding uh hi. Note in Pasian tungah lengmasel masala le kummin sing namtui a kipan mehnamtui nam khempeuh sawm ah khat pia napi-in thukham sungah a thupi zaw ahi thutang, justice, hehpihna, mercy, le thumante, faithfulness te na don kei uh hi. A dangte nusia tuan loin hih thute na zuih ding uh hi. Luka Lai Siangtho lian 11 a neu 42na ah, no Farisai mite in gimna na thuak ding uh hi. Note in Pasian tungah lengmasel thuambuk a kipan anteh theipuam dongin sawm ah khat pia napi-in mite tungah thuman ding, justice, le Pasian it ding, the love of God, na don kha kei uh hi. Hih thu khempeuh na hih kim ding uh hi a, paihkhiat na neih ding uh hi lo hi. A Pasian itin pia un. A Jesu khawng thah ding sawmsawm a um zo lo ah a sawm khat na piak ding uh hi kei, um unla pia un cihna hi ei guai. Ei a Jesu um lua kisa, khitui naptui luanga thungen tangtangten bang hang en pia lo lai zang dih. Hebru lian 7 a neu 2na ah, Abraham in a galsimna sungah a ngah khempeuh panin sawm ah khat Melkhizedek a pia hi cih Piancil lian 14na sungah gen kik ahih teh. Piancil lian 14na sungah Abraham piakna pen Lai Siangtho sungah Paul in gen kik ahih teh. Tho buppi in ah sak semsem cihna hi. Sawm ah khat kuaten pia ding hiam? Pasian ei ten pia ding hi. Pasian tawh kizomten pia ding hi. Pasian kepna a kisamten pia ding hi. Pasian lamlahna a kisamten pia ding hi. Pasian huhna a kisamten pia ding hi. Pasian innkuan a suakten pia ding hi. Pasian sungah upna neiten pia ding hi. Sawm ah khat piakna pen vantung gam tun nading hiam? Hi lo hi. Ahi hang vantung gam tung dingten sawm ah khat pia hamtang ding hi. I an nek mana kinungta maw? Hi lo. I nuntak mana an a kine hi. Sawm ah khat piakna pen vantung gam tun nading hi loin vantung gam tung dingten sawm ah khat pia hamtang ding hi. Mate lian 6 a neu 21na sungah na lungsim na omna munah, na sum omna munah na lungsim om ci ahih manin na piakkhiatna a om lohna munah na lungsim a, na lungsim om lohna mun pan zong thu ngah lo pah hi. Bangmah piak lohna munah na lungtang tua munah om lo ahih manin tua mun pan na thupha ding om lo cihna hi pah hi. Pawlpi sung khawngah inntek deuh i cih, kipawlna sung khawngah inntek deuh i cihte a tha a ngal, a sum a pai, a hun a vai a pia zote mah in itna a bang a pia nuam lote in a it tuan lo hi pah mawk hi. Na pilna, na siamna, na tha, na ngal, na sum, na pai tampi tak na zatna mun pen ah na lungsim om pah ding ahih manin ah, na sum omna mun ah na lungsim om hi, Jesu in a cih pen a man hi. I kipawlna sung khawng zong tun den ciang meeting sungah, report sungah sum si hian, i kizopna 7% contribution ding ahi. Tua takah a pia lote pen tangkha tui le kunai le sakuh gilpi tawm hong kihel ding ahi ve. Kipawl i nungsangah man takah i pai ding, a tam hi lo, a tawm hi lo. Pawlpi hatten 40,000 a piak zawh leh a hat loten 100 i piak zawh pen a man nak le a kibang hi phot hi. A mawng hi lo hi, a thu hi. Pawlkhatte leuleu in ah a sum pan na pia in ah, a yang tax return khawng tate na pia lo sese hi. Tax return pan a na ngahte zong thupha mai lo hiam? Na sum zat ding a cin ding, a cinte piak ding hi loin, pia lecin na sum zat ding Topa hi. Ka sum zat ding kicinte sawm a khat pia ning ci ken, a sawm a khat ding khenkhe phot in, a dangte a kul lopipi ah Topa in hong zangsak lo lel ding hi. Nasepna pana kha khat a 2,000 sangin, na 200 tah pia in a yang tax return 10,000 bang sangin, tuate khawng bang pia lo na hih manin ah, na tax return sungah dena aksa kileikhial danin a uih pah hi. Tua amen a piatte khawng zong pen a kikhelte hi. Zetna pen tawm le kipualah loin tam le kipualah hi. Sawm a khat khiat ding khawng pen 200 khawng teh haksa het lo. 2,000 bang ahih takteh a baih hi nawn lo. Tua a zetna pen laiphi hi lian ta ahih manin ah, na on le na kiat ding pen tua kinga lian hi. Pawlkhat khawng mi khawng in hong thei kha hen la, hong leitawi kha le ciak a lau khawng thei ding hi. Mi hong theih phamawh kei, Topa in hong theih loh ding a lauhuai hi. I ngahna Topa in thei, mi in hong theih lo hang, a yang na ngahna bang na piak loh teh Topa in ngahna bang pia lo na hih teh ci mawk in, tua i piak loh teng pen a mawmna mun ah na uih hi. Tua hang ah i ut loh na pipi khawng ah, a kul lo pipi khawng ah i tangzat zel. Takin kisit kikkik lehang i man lohna tampi om cihna hi. Pasian kepnop teh lamdang lua hi. Ahi hang hong lai hong phisak nuam le zong a lamdang pipin phisak thei hi. Topa tawh kizopna man mahmah in ah, ama hong cih bangin na nungta ngiungeu lehang, ni khat in ah palhpah zuai ta kei lehang kiam cih bang hi. Nen un, kipawl in biakna ahi zongin khat peuhpeuh Pasian in a lungkim le a tungin thupi ziaizuai pah ta kei leh kiam khol a, Pasian a lungkim khol kei a, savai lel khawng tawh, khasiatna lel khawng tawh, thangpaihna lel khawng tawh, sum le pai neihna lel khawng tawh, pawlpi ding, kipawlna ding cih khawng nasep silbawl om leh a kum hong tam deuhdeuh ding a, hong kiam deuhdeuh ding hi. Pasian lungtang a tuakte a pen a kum tam deuhdeuh dingin a khang deuhdeuh ding hi. A tam a tawm a mawng gen keng, i hihna tungtawnin active ding a ci hi. USA gamte sumbil sik kivak dan zen pen i phone-te bang, kia bang T-Mobile hi in ah, khasima 24 ni ta, zan 11 le minute 59 lian a i piak kei leh a den takte minute 1 zong hat lo a na khawl lian. I piak kik masiah active nawn lo lianlian. Wei, a Pasian in hong tua cih sauhsauh le ei pawl li phiat tam ngel ve ni a, Topa tawh kizopna. Topa tawh kizopna a li phiat tam ngel ve ni e, tua a lungkim loh ni-in i hu khawng khawlsak pah laklak leh. T-Mobile-te khawng, i phone zatte khawng in a minute a set kan cing hen lai leh hong khak laklak danin Pasian in ama i hong nget teng khawng i piak lo siamin i hu hong khak pah laklak leh kei a kipan hi ta ka tam cian kei ni, kei zong kimuang keng tua lamah. Kamkhen cih dan le kei la kimuang lang muang keng a cih dan in ah. A Pasian a dingah ei zawh loh ding tam lua hi ven. Kei dingin kipan kikkik ding hi mawk hi. Tua ahih manin Sum tam na ngah ciangin mi huhna in zang mawkmawkin, tawm na ngahte man taka pia cih bang hi lo hi. Tax return na ngah ciang sawm a khat pia loin, tua nang i ni tha pana pia na hih maw leh, na tax return teng Topa in hong theihpih kei leh, denteh koi lam nga ding na hi hiam? Tu kum a tam ngah kisa na piak kei leh, mai kum teh a ngah loin hong bawl leh zong na lung a dam tuan hiam? Tua ahih manin biakpiakna man taktak hi cih pen piakkhiatna man tung kinga hi. Piakkhiatna hong man masiah biakpiakna man thei lo hi. Pawlkhat in a siate piak uh hi. A siate piak kisa ahih man siate tungah lungkim loh takteh thadauh hi. Pawlkhat in a upate tung, a upate piak kisa in upate tungah lungkim loh thadauh hi. Pawlkhat in a pawlpite tung a lungkim lohte thadauh hi. Thanuam le thadah bel a hun zui in om mah inteh, a yang Pasian a pia na hi hi. Pasian a pia na hi hi. Na thadah hi, dah in, a yang gahsak kei in. Lai Siangtho in heh un ci lo hi. Ni tumsak kei un, zia takteh nitak nai 5 pawl a na heh le nai 1 bek nei lai hi teh. Zingtung bangah na heh le bel sun tapai diate lem zawzen ding. Hong lem zawzen thei ding hi. Sauvei na heh, tungin heh. Sauvei na heh kei le nitak ni tum kuan in heh. Heh un ci lo hi. A yang ni tum. Khial thei lo cih bang om lo. Kipuah ding. Kipawlna dangte bangbangin a gamta zongin ZBA tawh kizom pawlpi khempeuh pen imsak hi ding. Biakpiakna khawngah zong nopsa zungzung ding. Guhngek le sathau ne bangin ci zen hi vaw Pasian kammal in ah. Worship khawng, praise and worship khawng kibawl ciang zong nopsa zungzung ding hi hang guai aw. Zato ah oxygen kithunte khawng, pau zo lo a nak leplepte khawng i muhteh, biakinn ah Pasian min phatin khut lam nuam ding hi ven, a lam thei lopi hi maw? Hihte khawng pen theology thuthuk pipi a kalhkalh ding zenzen lo in ah Topa maipha zon ding hi lel mawk hi. Thu a thuk pipi a kalhkalh kalhkalh lo ding, up lohna tawh kizomsak lo ding. Thu khawng zong tam theih meimai lo lo dingin umsuk phot ding. Hih Lai Siangtho pen maw guai, vial 1000 a simpa khat in a up masiah tel hi. Na up masiah kitel thei lo hi pen. A yang um phot lecin na sim sunsun tel leklek ding hi teh. Tel leklek ding. Lai dangte pen tam sim lem tam kithei. Lai Siangtho pen i up masiah i tam sim hang kitel lo. Kitel peuhmah lo. Kei zong tuni dong sang a kah, ka sang kah, ka lai zong sang kah bekbek 89 kum pan ka pat tu dong a khawl nai lo hi ing. A yang Lai Siangtho sangah ka sin loh thuthuk kha thu tampi tak ka sin khakte hampha kisa hi. Lai Siangtho sangah a kitheisate hong kihilh a, a yang Topan i theih nai lote hong hilh. Tua ahih manin Pasian kammal zong sin ding mah hi, lungngaih ding mah hi, a yang i sinte i um tak hiam? Cih pen i tua hi leh tua tawh kisai in ah dotnop a miam o, hehpihna tawh kisai in nong dotnop a miam, hun themcik khat nei lai ing. Tua sawm a khat vai tawh kisai in, ei lungdam ei, gen o. Bang ci e? Lungdam ei. Kuan hong paipih un cih kigelh loin biakinn a kim in ziatete, biakinn a kim a a tun nadingin a kaikhawm hi manin, biakinn a kim takah a tun nadingin kaikhop hi a, tua pen bel a thuman hi cin ken a mu hi. A kimin hong paipih un ciat takteh, a kima a kipaipih nadinga kaikhop zong, kaikhawm kei lecin a kim kei le kaikhawp a, a kim le a kim nadinga kaih kul hi mawk. A thupi penpen koi lai tun, a kuan tun cih thupi lo hi. Koi lai a tun, a kim in ci ahih teh. En tun biakinn ah lai tawh i paipih ciangin ah, Kikhawm tengin pia in, kikhawm lo tengin hong pia lo ahih manin a innvuah na kaihkhop teh kikhawm ta le lah pia, kikhawm ta kei le pia lo ahih teh kima biakinn tunsak na hih manin ah nang pen Pasian nasem. Gospel paipai tawh kibang na hi ve. Missionary nasem. Sawm a khat pia lo khat, kikhawm a pia lo ding khat, a inn ah na va kaihkhop lian ah hong piak lian le pen mi khat lam ma na tawnsak na hih manin nang pen Pasian nasem hi mawk na hi. Tua bang hanga singkuang khawng i koihna pen bang a kim nadinga kivaihawmna hi ve. Bang hanga tawh kikhai, a kim nadinga kikhai. Laip sungah kim zo lo thei. Amah khan tawh i khai teh tua nangawn zong pawlkhat ten a siate upate pai ma a, a sumbatte pia dinga i pai kawm khawng a pawlkhat ten na bung vangvang thei lai uh hi. Tuate tawh kikhai kei leh a vekah a kim lo ding hi pah hi. I tuah om mawk hi. Pasian na tawh pastor pen full time pastor tuni dong kum 26 khatvei zong khawl loin ni khat zong tawlnga loin sem ingin pawlpi upa tawm pen zaval tawh kithuah ingin sawm a khat bung tawh kikalh a la kik nuamah a pei vangvang sawm sangah tawm zaw lo tuak ta ing. Tawh kikhai nangawn, na khiatsa nangawn, lakheh nuama bung vangvang na hih teh tawh kikhai kei le bel man nei a lian bel a man ta diang a ci hi mawk hi. A kimin ci mawk ahih teh a kim nadingin vaihawmna hi. Hi thei leh a kim nadingin a lam tuamtuam bang om lai leh vaihawm huai sa lai. Tawh khai ngeungeu. Tun tua pen Kawlpi ah Bethel pawlpi ah ka sep tung lai unah Sia Pau Liante tawh amau kikaikhawm tuamtuam a cia pawlkhat tenah laip hi ziau ni sia, pawlkhat ten puankhui ziau ni hi mai, zang phot ni ei, kizang. Inn 50 lakah inn 30 val in sawm khat pia ngei lo kha sim a, inn 20te pen kikhawm man ngei lo, khualzin gamvak cia a kim lo den. Dawmna makaite kiangah guai aw, singkuang nin a kan tawh mah kalh ngeungeu ninah inn kim a koih nin kha khat in khat vei ta va kaikhawm leng a kimin a cih pen hong kim ding hi. Ten hi lo hi vaw sia, kilamdang tuan lo ding hi vaw. Hi lo. Sin nai lo pia kilamdang lo ci om kei, sin phot ni kilamdang le kilam lo ding te thei ni ci. Tate kisin in nidanga kha khata teng nih a kingah pen sawm a khat innah singkuang bung tawh kikal a kikoih dimdem teh hong kim ngel ding ahi ve. Nidanga sawm a khat teng nih a kingah pen a kikte singkuang koihte kaihkhop masakin teng li val kingah pah hi. Singkuang bawl man khempeuh khat vei don tawh hong senpih hi. Tua ciangah lawmten ehe, kim zaw mawk mah ei. Hih bel kim zaw lian ei. A kimin ciate a kim nadingin hih bel ei cinah a kizang to hinah tua pen tua kana hoih. Lungdam ei. Tua dotna pen tomcik khat hong gen dinginah, pawlkhat ten inn ah i va kaihkhop takteh biakinn tut ding kici lo hiam, inn ah kaihkhop kul hiam cih question ahi ve tua pen maw. Tua a kaikhawm ten koi lai a tun uh hiam cih pen kingaihsun suak kha loin, inn ah hong kikaikhawm kul sese kei cih lungtang na na om kha ahih mana tua piang, question hong piang hi in maw. Tua ahih cianga i kaihkhop teng pen a kaikhawm ten a inn uh a hawmte khileh bel tua man lo ding ahi ve. Maw, hawmte khileh amau tangmang hileh man lo. Na hawm hileh maw. Na na tang, biakinn na tun lo leh cipak mai ni. Na tun loin lamkal ah na mangthangsak hileh man lo ding. Ahi hang a vekpi-a biakinn tun ahih cianga cih tua pen tua kikalah i telkhiat lo ding. Singgah na nek ninin na si ding hi, si dek lo ve cih tawh kibang hi cih tua hong gen ing ei. Lungdam ei. A kimin ciate a kim nadinga vaihawmna hi inah tua pen a thupi mahmah hi. Cian a bawl kha lo, lungdam ei, gen o, gen o. Gen to le lo tua pen, na aw ngaih le le hi viuviu le lo. Siapa nung thei khin maw ka aw ngaih lam. E maw, sawma khat pen pawlkhat tenah i gross pay pana pia ci ven maw. Tua hileh gross pay ci cia gentehna in 2500 ngah ci ninah i sum ngah khempeuh, a hiang tax khempeuh hong lak ciang 1000 khawng cian ci ni a thu ah. 2500, 2000 cian. Tua pen i sum ngah khempeuh pan pawlkhatte'n pia ding ci-in ah, pawlkhatte'n tua a phiat khit ciangah i ngah sung pan pia ding cih tua pen koi ei zaw diam? Lungdam ei. Denang gen khin ing ei. Sawm khat uh bangzah ut zahzah pia ding hiam hi lo hi, ngah zah tungtawn pan pia ding. Tax phiat khit takteh ngah zah ci bang lo. Na sum ngah hong kidong leh na tax phiat ma gen den na hih teh na ngah zah pan na piak ding hi mawk lo hiam a ci ka hi. Kei tua kizo hi ngei guai. Kei tua kizo hi ngei. Tua phiat khit ngingei ci a cian teng pia mawk lo, a cian hong om lo den dia hi tua pen. Tua hi teh tua pen dotna siate sungah zong nidangin ah kiholimin a tawpna bangbang hi ta leh i ngah zah ci hi teh hih pen net pan hi loin a mate gross income pan hi lo ding hiam cih a tamzaw i lunggulhna telna hi. Lungdam ei. Khat hong gen suak pak ning in ah, 89 kum a, kei 87 a, Jesu Gumpa le Topa sangin tui kiphum in ah, 89 kum cianga hih buh ka leitang uh maw, hih pan inn lamah buh cin dan a thei zaw deuhte i om khak leh, tua buh cing in ah ka buh khempeuh tu-in tum e, eka 7 le a lang hi in ah. Tua le neu lai kisa ka hih ciang 89 kum a ka buh tui tup tak cianga na kha kawkha i buh pen hoih mahmah i ve tawn laitak a. Tua le lo hung kawma va pai in ka muh cianga om thei lo. Lungsim siangtho taka Pasian mai kap ngeungeu in ah thu ngenin kiu liah, Topa, hih panin nong piansak zahzah sawm khat, nong piak zah sawm a khat hong pia ning ci-a kamciam. Tua le tua kum pen tu dong mah tua zawh a tua banga la om nawn lo. Hi phial in ah kei zong 89 kuma ka nget pen neu lai ka hih cianga ka ute ka nu ka pate kiang gen ngam lo. 93 kum zan khat nai 1 le lang pawl cianga Pau Sawm Khual sawm a khat, buh tang 40 nong bat hong pia in hong ci ngeu. Kihopih maw? Tua le khang lo lian. Aw Topa ci, ka u tawh lumkhawm pen kei kap ziahziah in Topa ka mawh nang maisak in nong phawksak lungdam ing ci-in tua le tua buh tang 40 hong ci sese ve. Tua hi napi in ko tua laitaka piang pen 750 hi in, ka khum sitset uh eka 7 le a lang pen 750 lian piang e tang maw. Ei cih dan le bung nih tai ve tang khat teh. Tua le ka seppihte uh sayen nga man cin in ah tang 300 le tang 50 pen a tua khempeuh ka piakna uh a cing lian. A hiang 400 sitset a va lom lo, a cing lom lo, tang kiteh tektek lamdang mahmah. Tua pen tua kuma 400 lian khum e. Tua le tua zan ka mang cianga 93 kum cianga ka minpi tawh hong samin buh tang 40 nong bat hong pia ta in ci-in ah, a tua pen a min Sian Khual in hi se ve. Ka tung ngiat pana Sian Khual in ah Pau Sawm Khual buh tang 40 nong bat hong pia ta in hong ci-in ah, tua kipan a zing ciang a tua Sian Khual zong mihing om taktak ahih cianga a leng tawh a zing ciang ka u ka pate kiang genin a inn a puak ngiat in a tuapa a nek diam loh laitak hi in ah, a tua ka piak khit teh tu dong 2015 kum tui khan lai tua kum ne lo pekin tua lo khempeuh buh pen a tawm pen 2800 ta maw. Tu dong kia nawn lo. In tua pen inn a om ka u in la sawm a khat na pan e, pongman na pia. Ahih cianga tua munah Pasian hopihna hi a ci ngeu ka hi ve. Tua ahih cianga hih pen kei tungah Pasian hopihna. In tua ahih ciang tua kipan tu ciang sia a om lohna munah, nidangin ah Malaysia khawng om hun lai maw. Khatvei dia gospel hong pai khate lapgip a pia kha maw. A kikhawm man lo ahih cianga tuate tengah zong sia om ma, sia hong zin om a leh, a 2000, 3000 a kipia hi e, tua hun lai in ah. Ang biakinn nei ciang biakinn ngiat a maw. En tua cianga tua kong dotna pen kei tunga hih hopihna ka ngahna tawh kizui a tuni ciang dong tua ka piakna ah diat ci dana 1000 ka piak hun om, 50, 60 ka piak hun om, a iang Pasian a dia tun ngiat. In tuni ciang dongah hih Topa nang lahna ka muhteh hih sawma khat pen mi kimin pia kimin ah kamciam i neih khak le zong i kamciam pen Topa tungah tangtungsak ciat leng cih bel kei tung panin ah ka sin maw tua. Ahi cianga tua teng lungdam e. Kician ei, kician ei. Khut beng ni ei. Kei zong gen nuam i ngei tua. Dena Sia Khai in ah i ngahzah khempeuh pan ahih takteh a cihna tawh kizui leh tua dotna khat, 2500 i nasepna pana ngah in ah, 500 pen a theksa pai in 2000 en ngah. Tua pen koi tungah pia ding hiam ci ei maw? Tua lian tawh kisai pen Sia Khai a tawh a kipel zong kei ngaihsutna hi cin ah. Kei ngaihsutna lian ah 2500 pen a sa ziana na ngah ahi ve. A iang tua tax pen na ngah ding mah hi na, na pension lamtak cianga na Medicare maw, na Social Security maw a dia kikoih ahi ve. 2500 pana 500 kikoih in ah nang 200 check a hong kipia ahi ve. Tua check pen nang banah deposit na hi ve. Tua cianga nang ngah taktak pen tu lian laitaka pen 2500 hi lo in ah 2000 hi mawk ahi ve. Tua ahih takteh sawma khat i piak nading pen na ngahna zah tungtawn in cin ah, na ngah ding zah sazian tungtawn hi lo ahih tak cianga i ngahna zah tungtawn hi kei mawk leh ahi diam cih khat kei ngaihsutna hi. Tua tax vai tawh kisai maw? Tua cianga tua 500 pen bel a na kikholkhol hi na, kum 60 na cin khita pension na lak takteh tua na ngah tak cianga tua na ngah kikna takteh na khiat leuleu ding hi ding ve tua pen. Tua hi lo diam cih khat kei ngaihsutna maw? Khia lo tuan lo hi zenzen lo, tua pen a na kikhol hi na, nang a dia hong kikoihsak ahi ve. Tua khit takteh tua pen tax tua hi na. Business tawh kisai in ah en le hang in ah sai khat a bawl hi zong in ah sushi sai semte zong business khat peuhpeuh. Tua na ngahzah khempeuh ci mawk pen a zian na dawh kei le na ngahzah khempeuh pan pia den lecin kum khat ma na zian teng zong bei leuleu ding ve. Cih bang maw? A zian bel dawh ding e, tua i zat ding e, a zian dawh ding, a mette teng pan a piak ding e, tua dan tua pen a net income pan a i piak ding suak ding hi. Tua ci le dena tax vai. Cih dan hi, kei telna a kipelh le hong maisak un la maw, lungdam e. A kipelh, ka cihte kipelh tuan kei. Kipelh tuan kei ka cih ciangin ah, i ngahna tung, i ngah zah pan piak dingin tua a ngah lai ding. Ei, i ngahna tek pan a kipia in gentehna tun, ko bang tun GP fund nei ci leng, a thu in ah, tua lian ah mimal kizawhna zong kisam in cin. In te gentehna khasum, mi khat in khasum 1000 in ah, GP fund pen gentehna 100 hi in ah, tua 100te tawh a vek a gawm a 1000 pan sawm a khat a pia zong om maw. In tua takte ken ah tua namte pawl bel kei bang hih nasepna silbawlna lam a lut ngei lo ka hih teh, no i nasepna, no koici sepna, koici ngah niam cih ken tua ken a thei lo ka, ken kei ngah tungtawn a kei ka piak dan kong gen hi lo. Tua in tua in hih lam a nasemte in ah no i nasep dan tua ci tua ci cih ken tua tel lo hi ngei. A gross cih khawng, a net khawng zong ken kong gen hangin ken a sin ngei lo zong a thei, zong a zang ngei lo ka hih teh ken a thei kha lo hi. In tua tak ciang den ah Hello. A bet hi hat nawn lo in ci. In tuate liante pawl pen nang lungsim sunga a bangbang hi ta le ka zawng zaw phial zongin cia na kizaw a, a vek pana na piak le zong sia kei. A yang bangbang hi ta hih pen hih bang dan ding mah hi, ka ngahna lian pan pen nge ci le zong tua pen na ngah lian pan na piak zong a sian kei bang a mu tuan sam keng. In tua lian pen kei muhna ah mimal i kizawhna tung kei ngah lian mu ing. In a yang a thupi penpen na ngah zah pan na piak ding hi ci hi lel. Lai Siangtho maw, ngah zah pan pen na ngahna nang bangzah ngah nang na kiciamteh na hiam? tua na ngah zahzah pan na pia in ci lel. A Lai Siangtho deih pen maw. In a net ahi zongin a gross ahi zongin a tuate pawl a gen o. Tua tawh kisai in ah, kei zuih khat hong gen ning ei maw. Idea i kibang kim lo kha dei ciangin ah. Ko zong sushi sai tu ciang dong mah lawm nun sem suak in ah. Ta le tawlkhat pen tu dong mah zong hi in ah, a pualam a tang mai thawh bat bang tawh teng kilei lei ci ni maw, sushi sai sem ten ah tel ding i ciangin ah. Tua lei khempeuh teng pen katsuk nin cin, tua ka zat teng ai tang ding uh katsuk katsuk in ka hi uh sawm a khat pia in ah, a cian lai teng i ngah suak ahi teh ci a pia ka hi ve maw, tawlkhat maw. Tua ka piak uh ciang a bangci dia a buai tam sa i khen ka lungsim ah maw. I sazian hih dan a na tampi tak om ahih ciang a, a tawpna teh lawmnu kei bang gen ka hiam cih leh, ei i sazian siam loh tawh min sawm a nih nangawn pia i tak ciangin ah tua check hong lut ciang ciang a lian tawh tuan in pia pahpah ni ci kei. Tua ka cih uh leh vai veng peuhmah. In ka buaina uh tawm peuhmah tua pan maw. A ko a bel tam khol lo a, ip lah lo kei diam bel thei lo maw. In a hiang ken bel bang ci kei hiam cih leh, tam pia zo sansan leng kei a ding thanop huai zo lo ding maw ci ahi ve bilbel in a maw. Khat in a lawm 4000, 5000 pia leng heh kei zo ni a kici kei ve ua. Tua hi in, tua pen ka ngah zah uh check hong lut tak ciang gentehna in ah, i van lei nading tul, i zatna 2000, 3000 a tawm pen a bei ding ahi phial zongin ah, check 7000 bang hong lut leh, a 2700 pia suk lel e. Maw, 700 tua pia suk ziau in. Tua tawh na hi in. A hiang, tua nangawn zong man sinsen cih Israel-te a dan a lengmawsial nangawn pia cihte pawl ding dan a ka tuat takteh a om lo pawlkhat om dek kilawm lai. Gentehna ding khualzin nading a hong kipiate pawl lakah sawm a khat bangci khiat ding cih khawng maw. Ka ngaihsutna honpi khat om lai ve tua nangawn dong maw. In ka cihnopna sawm a khat pen man sitset cih ding pen bel va kituat leng om khol kei khan cin. A hiang i theihna a khial het keng e i cih ciang i gamtat pen bel. Dena ka gen bangin ah, tua i ngah zah pan ka piak ziau pen ko a ding, ko innkuan a ding ah ka lungsim uh siang mahmah in. Tuni ciang dong nuam sang cih. Tua teci panna dan khat in hong gen ning e, lungdam e. Sia Muan a, thupi hi in ci tua, tua kikup ta kei tua pen a gambup, ei bek hi lo, a Lai Siangtho tawh nuntakna huipi khat in hong gen deuh hehpihna tawh. Net le gross kikal, kei zong nidang in ah net pan in ah peng ngei ing maw. In ah net pan a pen, net pen i ngah zah en i khut sungah lut ahi hang, i ngah taktak pen gross ahi ve. Tua gross pen, kumpi in hong muang lo ahih ciangah hong laksak khin ahi ve, i tax piak ding ahi ve tua pen maw. I gentehna dia en a tua ma tax va pia lo i ciah kumpi in direct a hong na cut sak hi in ah. I gross pan a tax a cut khit tak ciang vua i net pen a kingah pan ahih tak ciang a, i ngah taktak pen i gross hi zaw ahi ve. En pia kei kha leng ci a, kumpi in hong na laksak khol hi mawk ahih ciang maw. Tua ahih tak ciangin ah gross pan ah business level thei keng. Ahi zongin ah, wages a semte, daily wages, monthly wages le weekly wages a semte a din pel gross in pia leng tua pen man penpen hi cin. Ken zong nidangin net a ka piak lai sangin ah gross pan a ka piak le sum zong kicing zaw in mu ing. Tua thu ka gen leh ko pawlpi sungah zong teci hong pang khat om. Siapa in hong gen in ah nidangin net pan a ka piak hi in ah gross pan a ka piak le zong kicing zaw in ah na na man zaw hi ci a teci khat za ing. Tua ciangin ah MC Conference Indianapolis a neih lai in ah tua zong kikum kha. Sia Sian Lal in zong hong gen hi. Tua lai in Sia Muan in net pan a piak ding hi lo in gross pan a piak hoih zaw hi. Hi a daily wages, monthly wages a semten, khasum sangten, business level a tua maw ken amau lut dan theihpih lo kei theihna ah. Sia Sian Lal in bang ci hiam cih leh, Sia Muan a tua lai in kong nial, kong bangci dia na thugen gross pan a piak ding na cih pen ken hong na nial ing. Ahi zongin ah tua nung ciangin gross pan ka kisin leh sum zat zong kicing zaw ci-in ah aman zong kei mimal in ah, teci hong pang hi. Tua zong thupi sa ing. Tua ahih manin ah gross pan a pia a, a kisik om ngei lo hi cih tua hong gen nuam ing. Lungdam. Tua hi leh mekhiatna ci bang om lo hi tua pen maw. Gross pana a piate in teci pang in, net pana a pia teci pang na om nuam hia, hehpihna tawh. Net pana ka piak le ka lawh ci ka ci teci pang na om hia? Ha? Bang ci e? Net pana pia maw? Lo. Net pana na piak mana lawhcinna a tuam deuh khat a na theihna om hia leh? Tua na tua om tuan kei, na tua om tuan kei. Tua om tuan kei le tua pen na tut dih phot ei tua pen maw? A pia hi lel in, a yang. Net pana ka piak sangin a gross pana ka piak. Tax hong kikat ma, tom gen leng maw? Tax hong kikat ma a ka piak pen. Tax kat khit a ka piak sang lawhcing zaw, ka sum zat zong nuam zaw hi cih teci pana i zakte pen tua hi in. Kei bang kei kizawhna leuleu pen tua hong kikat ma khempeuh, ka ngah khempeuh pan a pia paisuak, ka Pasian a sepa pen tuni dong hi. Hong kikat cihte peuhmah pen i ngah pan hong kikat hi in. Tuate pen tua ma pia limlim lehang tua pen i lungsim siangtho hi cih kei mimal kizawhna hi. A yang hi pen te pawl bel vantung gam tan le tan lo nading thu ahih teh hi lo hi ahih manin ah, bang ahi a, na piak ding thupi a, na lungsim a siangtho ding thupi a, na kisin ngamna bel a hun zuina Topa in koih in ci. Tua i phawksak ni. Dang tua tawh kisai, tua pen bel a thupi. Tua dana kisiang genna om lo ahih cianga sawm a khat vai pen kikang genin, gutate van saya zuak dana gen khankhan ni lo i hih manin ah, gutate van saya kizuak dana sawm a khat thu khawng gen khankhan i hih cianga Lai Siangtho zah, Pasian deih zah nungta lo i hih manin ah i nuntakna zong limci thei lo hi. Tua ahih manin a siang tak mah gen ding na hi mawk hi pen bel. Pastor ten zong sawm a khat thu na pawlpi na gen ngam kei leh a man lo, tua nang khasum vai ding hi peuhmah lo, Pasian sum hi ven tua. Pawlpi mite in zong i siate ei ka vaksa hi ci lo. Na vak hi mah, sawm a khat Pasian sum pana kivak ahih takteh direct a nang vak hi nai lo hi. Pasian vak hi mawk hi. Tua ahih manin en zong i piak takteh ei a pia dan kei sawm a khat khawng tam piak tak cianga kiphasak ding zaw lo, i tawm piak mana kiniamsak ding zaw lo. I piak zahzah, i ngah zahzah pan kipia ahih manin a tawm le neu ngaihsut lo ding, a tawm, a tam le a tam hi lel in, Pasian sum ahih manin ei tawh kisai lo khol loin maizum nading zong om kei. Gen nuam maw? Ha, gen uh. Mai na pia tak uh, hehpihna tawh. Piakkhiatna tawh kisai in ah, sawm a khat, tua bel siapan zong mantaka piak ding gen in, ken zong Pasian hehpihna tawh sawm a khat mantaka pia. A yang a hoih mahmah khat ka innkuanpihnu tung pan ka sin khat gen nuam ing e. A cilin bel hamsasa ka hi ve, ka innkuanpihnu tawh. Hi in aman zong sum thalawh, Singapore a sum thalawh, ken zong, kei zong Germany doctorate sin in. Sawm a khat i piak khit banah, hih sawm a khat pen biakinn a tun ding hi ci-in tua bel mantaka pia. Pasian zong kihta maw. Lawmnu in sawm a nih hong pia. A cil lam bel hamsasa mahmah e. Sawm a nih i piak mawk ei a ding om ding maw ci. Tua le thi nih hong piak a kipan lamdang taka Pasian na hong sem. Innkuan sungah maw, kei bang scholarship tawmtawm a nei lel tak pen Pasian hong piak takteh tak. A ci lai bel ka innkuanpihnu in sawm a nih i piak ding hi, hih pen amah bel Sia Kam Hau mite hi na. Mandalay ah maw, Sia Kam Hau Tuiphu mi. Hamsasa mahmah, sawm a nih khat zong Pasian in nih ci lo hi, khat ci lel hi ka ci hi in, lawmnu in pen ut peuhmah lo. Ei theih lo, ka lam an na pia den ahi cia maw. Germany pana Singapore ki control thei lo ahi ve. Na pia. Tawpna Pasian khanpi in hong khangsak in. Amen. Mi neih zah bang ka neih loh hang, kei nuntakna tawh kisai Pasian in lapsanna tampi tak Topa in hong ngahsak. Amen. Amah le pai a ngah nading a an vaihawmsak in, piakkhiatna pen kisum het lo hi, sin lehang Pasian hong sin un ci mawk in, sin lehang kisikna om het lo hi ci. Maw, confirmation a piak beh nuam hi ngei, lungdam. Lungdam luai guai. Topa hoihna um un la ci lo, Late sungah sin un. Topa hoihna um un ci lo. A up bel zo hang, kuamah hat tawh ding om kei, um hang. A yang, i sinna tungtawn a na lamdang kimu hi guai. I sin ding. Khat a neih, tapa khat bek bek a neih. A veka hong pia ngam pan sawmah khat, sawmah nih i kisin ngam zahte bel man kei teh hong ci ngei lo ding hi cin lamen ing. Khat a neih khat hong pia ngam pan bel i piak zahzah bel tam lua hong ci ding nuam lo hi. Tuate khat tapa khat bekbek a neih hong pia ngam pan, vantung khaminpi hong tun zo ding pan, a tate kisin ngamna pen hong thukimpih ngam ding ci ken a um hi. Ko innkuan bang zong teci pan a ci leng ko zong Pasian hehpihna tawh sawm a nih ka piak uh tun kum 10 val phata inah i nuntakna lamthak a kihon nading taktak bel sin mah hi cin ken mu ing. Sawm a khat piak lai le sawm a nih piak lai nuntakna pen gen ding tam lua. Teci pang zo kei ni. A lamdang hi cin mu ing. Tua ahih man Pasian vangliatna, Pasian i tungah hong kilang taktak hen i cih leh sin ding mah hi mawk hi. Zolkaih le pamkaih le kihehpih bawla, kimaisak bawla, ki-excuse leng bel thu a veka piak in a tawpna ei nangawn zong innah pai kikhawm lo innah lum phiuphiau innah hi leng zong hi thei hi. A hiang ki-excuse leng na lamdang piang thei lo hi. Cih hihte pen ko nidanga Sia Hau Pu tawh Zoom a ka sepkhop lai unah ken upna kamciam bawlin biau biau cia lawmten suai khi suah ziahziah pia. Mai khate Sia Hau Pu in khat vei pawlpi upna kamciam na bawl. Limtakin ngaihsun pha un maw, na ngaih na piak ding khawng na haksa na sakha ding uh cin na man a piak man na hehnem bawlbawl ahih cianga. En bel upna kamciam bawl cianga a mi lungsim a kilawn thithin a kigenin a man pen bel ngaihsun pha lai un. Na pia zo takpi mah ding uh hiam ci pi fang a cia. Amah dan nam tuamtuam om bilbel e maw. Dan nam tuamtuam hi cih tia. Bangmah ta leh sawm a khat, tuni pen sawm a khat in i pawlpi tekah, i pawlpi tekah tuate hi om. Mimal pana man ding matna nambat khat. Tua takte i pawlpi hong tungto. Pawlpi panin zong i gambup ah i kizopnate 7% khawng man tak a na ngah zah pan na tuat cilte la na piak kei leh tua tak zong nin lom khat a kikhol thei hi. I lungkim hi ven hi. I lungkim hi mawk hi ven. Tuate kizopna khawng maw khol bawl leng hong tam, a tam baih bilbel in van gik kek tam ahi. A kha simin khenkhia lianlian leng tam lo inah i lungsim nuamin kha li kha nga kholin ihte hong tamin tua pen zetna lianpi lut beubau a mawk ahi. Kha sima khol sensen ding. Tun ko ate bang pen 7% lian bang pen ka sum lentena kha sima 10,000 ahih leh 7% khenkhia lian. Tua bang ahi lianlian kei leh a kha li bang i gawm cianga 4,000 5,000 phak takteh thakhat a tua va khak muai ding pen a tua zah khawng bek mah sum na cian thei cia maw khat veivei maw. Haksa hi inah zetna i cih pen ei pawl pen Pasian hehpihna tawh tam meimai a million a nei khol lo i cianga ei a pen bel tawm leh a thuak nuam ahi ve. Tam leh pen a maban laklawh tam ahi cianga zetna in hong vat zel ahi ve. Tua hi tak cianginah Abraham bang pen Topa inah na tapa khat neihsun hong pia in a ci takteh, hi mai Topa hoih mah in ci hong kikum nungin damin vaihawm hawm nunginah a lem le zing ciang tang nai thum man zasak ni ngei khawng ci mawkmawk leh a zi tawh bang kikum henla Topa in i tang ngen ven bang cih ding a lem na sa hiam Sarah kikum dih ni a cinah kikum leu a zi in zenzen hi khat neihsun hamsa takpi a kinei hoh. A zi hong thukim kei leh a tawmpa zong a mit khawng hi ci duai pah ding ahih cianga numeite khawng zong maw pawlpi sungah sia pawlkhatte bang pen a siapa sak a zite kikihta zaw mawk ahi. Upa pawlkhatte zong pawlpi chairman khawng secretary te khawng zong ka zinzinnate pawlkhatte bang pen a pa uh sangah a zi kikihta zaw tam thei peuhmah ahi ve. Tua bang pen ZBC gam sungah tu dong mu nai lo hi. Ci phot ni. Tua hi in cinah tuate pawl pen khentat setset ding. Pasian thu ahih nak le bel khatvei tawh khentat leng kikhial lo. Leitung thu le u le nau thu bel nihvei ta khawng ngaihsun leng kikhial lo. Biakna Pasian thu ahih nak le ngaihsut kik omsak nawn lo. Khentat lianlian ding, khentat lianlian ding. Tua pen kilap hi cih tua hong gen nuam ing. Hai le lungdam hang ei le dot beh diam hiam o kician maw? Siang siusiau hia? Bel khuah dan hi le dena pen bel siang kei ta maw tuna aksa huan thei ta ding maw? Lungnuam lo nam vua le ding gen vo, tu-in ah ei mimal tek pan i pawlpi i biakinn tek tun ding. Biakinn tek tun ding, biakinn panin a kizopna contribution i gambup ah tun ding. Tua bang dan a man, a man a i pai nak leh nawngkai nam lo ding. Pawlpi khawng kizopna khawng a puak meme lo pawlpi khawng nen leu cin, pawlpi khawng hong kisiasia ding, hong kitamtam ding, nawngkai kai ding, bang ci leh tua a nin cian ahih ciangin a nin in gun a nei in ah a kilem lo hi lai. A man lo mun peuhmah ah thu nawngkai. A man bangah om siansian ding. Tua pen bel, 100% bel, a Pasian zan bel kua va man zo lai zang de. A yang hoih ding hi, man ding hi cih theih tawp a hanciam ding cih nai lo. Tua teng ci phot ni, nakpi tak lungdam hang in ah, themkhat break a kul ding hia, mate. Minute 7 le 10 kikal ci ni, a lian in gen leng na kikhial pahpah in maw. Minute 7 le 10 kikal. A tam pen minute 10. Den ciang hih pen den ciang pia dingin hehpihna tawh, bu 150 i bawl hi in ah, 1960 hiam khat a bei zawzen in tengah. Tua hi ciangin ah, den ciangin pawlpi tek panin i delegate kah ding, hihte pen mipi hi lo, delegate kah ding a i teh cihna hi maw. Na khat le i meeting ding ciang hawm mai ding hiam cih ngaihsun hangin. Tua ci ni, hehpihna tawh, Pu Suak zual ni, Pu Suak nop kilong bel a nai sam kei na hi zong ah, Pu Suak photphot ni.